ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده فقال تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معاشر المسلمين رحمكم الله Marilah كتاب meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Takwa dari setiap lini kehidupan kita Di bekerja kita, di tempat bekerja kita Kita bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Di tempat kita berjual beli, kita bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dimanapun kita berada, senantiasa ketakwaan itu selalu ada di dalam diri kita Dan senantiasa ketakwaan tersebut kita berusaha untuk tetap istiqamah supaya tidak luntur di dalam diri kita dan tetap kuat hingga ajal menjemput kita. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam Al-Qur'an. Fastaqim kama umirta wa man ittaba'aka wa la tatghaw. Innahu bima ta'maluna ta basir. Wa la tarkanu ila alladhina zalamu فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيء أجر المحسنين ما كتتب له كامو بدا جلن ينبنر Sebagaimana diperintahkan kepadamu dan telah Dan janganlah kamu melampaui batas. Sesungguhnya Dia Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Dan janganlah kamu cenderung kepada orang-orang yang zalim yang menyebabkan kamu disentuh api neraka dan sekali-kali kamu tiada mempunyai seseorang penolong pun selain dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kamu tidak akan diberi pertolongan. Dan dirikanlah sembahyang atau salat pada kedua tepi siang pagi dan petang dan pagi dan pada bagian permulaan daripada malam sesungguhnya perbuatan-perbuatan yang baik itu menghapuskan dosa atau perbuatan-perbuatan yang buruk itulah peringatan bagi orang-orang yang ingat dan bersabarlah karena sesungguhnya Allah tiada menyia-nyiakan pahala orang-orang yang berbuat kebaikan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Setiap muslim yang mengikrarkan dirinya adalah Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala mengikrarkan bahwa Allah adalah Tuhannya, agama Islam adalah agama yang dianutnya dan Muhammad adalah rasulnya. Al-Qur'an adalah pedoman hidupnya. Ia senantiasa harus memahami apa yang telah diyakininya dan mampu merealisasikan di dalam kehidupan sehari-hari. Setiap dimensi kehidupan harus terwarnai dengan nilai-nilai tersebut. Baik dalam kondisi yang aman maupun terancam Kita menyadari Bahawa setiap orang yang memahami akan ajaran Islam Tidak semua di antara mereka orang yang Tidak semua di antara mereka Bisa mengimplementasikan syariat-syariat Islam di dalam kehidupannya Dan kita menyadari Orang yang bisa mengimplementasikan syariat-syariat Islam dalam kehidupannya tidak serta-merta dia bisa istiqamah terus berpegang teguh di jalan Allah Subhanahu wa taala disebabkan karena faktor-faktor yang membuatnya terkadang lemah imannya jemaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala oleh karena itu diharuskan bagi setiap muslim ketika dia mengamalkan sebuah amalan hendaknya di istiqamah kata istiqamah anonim dari kata Aturan yaitu penyimpangan atau melampaui batas. Ia bisa berarti ber, berdiri tegak di suatu tempat tanpa pernah bergeser. Karena akar dari kata istiqomah artinya adalah koma yang artinya adalah berdiri. Maka secara etimologi adalah istiqomah berarti tegak lurus. Dalam kamus bahasa Arab bahasa Indonesia istiqomah diartikan adalah sebagai sikap teguh pendirian dan selalu konsekuen. Secara terminologi Para ulama telah memberikan definisi dengan beberapa definisi. Di antaranya adalah Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu mengatakan bahawa istiqamah adalah komitmen terhadap perintah dan larangan dan tidak boleh menipu sebagaimana tipunya musang. Al Hasan Al Basri rahimahullahu taala mengatakan istiqamah adalah melakukan ketaatan dan menjauhi kemaksiatan. Mujahid rahimahullahu taala mengatakan Istiqamah adalah komitmen terhadap syahadat tauhid sampai bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullahu taala mengatakan, mereka beristiqamah dalam mencintai dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa menengok ke kiri dan ke kanan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Jadi muslim yang beristiqamah adalah muslim yang selalu mempertahankan keimanan dan ibadahnya dan berserta akidahnya Dalam situasi dan kondisi apapun, baik ketika dia berada dalam kondisi aman maupun dalam kondisi tertekan, ia bagaikan batu karang yang dihempas oleh beberapa ombak atau ombak-ombak yang begitu kencang, akan tetapi dia berada tetap pada posisinya. Ia tidak mudah loyo atau mengalami futur dan degradasi dalam perjalanan hidupnya. Ia senantiasa sabar dalam memegang teguh tali keimanan. dari hari ke dari hari ke hari semakin mempesona nilai nilai kebenaran dan keimanan dalam hatinya. Ia senantiasa menebar pesona Islam baik dalam ruang kepribadiannya, kehidupan berkeluarga, kehidupan berbangsa dan bermasyarakat. Itulah cahaya yang selalu menjaga menjadi pelita kehidupan. Itulah manusia muslim yang sesungguhnya selalu istiqamah di dalam menjalani kehidupan yang fana ini. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, Awam man kana maytan fa ahaynahu waj'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kama mamthalahu fi adh-dhulumat laysa bi kharij minha kadhalika zuina lil kafirin ma ya'malun dan apakah orang yang sudah mati hatinya karena kekufuran kemudian kami hidupkan dia dan kami berikan kepadanya cahaya yang terang cahaya yang dengannya dia berjalan di tengah-tengah masyarakat di tengah-tengah masyarakat Apakah dia serupa dengan orang yang keadaannya berari dalam gelap gulita dengan kekufuran yang sekali-kali tidak dapat keluar daripadanya Demikianlah kami jadikan orang-orang kafir itu memandang baik apa yang telah mereka kerjakan Begitu pula Allah Subhanahu wa taala mengatakan Fastaqim kama umirt wa manittaba'ka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir Maka tetaplah istiqamah pada jalan yang benar sebagaimana diperintahkan kepadamu dan juga orang-orang yang bertaubat berserta kamu dan janganlah kamu melampaui batas sesungguhnya dia maha melihat apa yang kamu kerjakan Allah Subhanahu wa taala mengatakan pula innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun ulaika ashabul jannah khalidin fiha jazaan bima kanu ya'malun sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah kemudian mereka tetap istiqamah maka Tidak ada kekhawatiran terhadap mereka. Dan mereka tidak pula berduka cita. Mereka itulah penghuni-penghuni syurga. Mereka kekal di dalamnya. Sebagaimana balasan atas apa yang telah mereka kerjakan. Ma'asyiral muslimin. Rahimakumullah. Oleh karena itu. Kesucian takwa yang kita miliki. Kesucian dan ketakwaan yang kita miliki di dalam hidup ini. Atau di dalam jiwa yang kita miliki ini. Senantiasa harus kita pertahankan. Jangan sampai ia luntur. Jangan sampai ia luntur bahkan hilang di dalam di dalam diri kita. Karena terkadang manusia luntur imannya disebabkan karena kemaksiatan yang telah dia lakukan. Oleh karena itu, istiqamah salah satu jalan yang mesti ditempuh oleh setiap hamba-hamba yang mencintai Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, ada beberapa kiat-kiat yang mudah-mudahan dengan ini bisa menjadikan kita termasuk orang-orang yang istiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Istiqamah ketika kita memeluk agama Allah Subhanahu wa taala. Istiqamah di dalam menjalankan setiap amalan ibadah yang kita kerjakan walaupun itu kecil nilainya. Yang pertama adalah muraqabah. Muraqabatullah. Perasaan seorang hamba akan pengawasan dari Allah Subhanahu wa taala dan kedekatan kedekatan Allah Subhanahu wa taala bersama dirinya hal ini diimplementasikan dengan menaati seluruh perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi setiap larangannya serta memiliki rasa malu yang takut karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan al-haya'u kulluhu khair semua rasa malu itu adalah baik dibandingkan dengan rasa marah maka semua sifat marah itu adalah buruk seseorang jika memiliki rasa malu maka rasa malu itu akan mengantarkan dia kepada kebaikan karena tidak ada rasa malu atau tidak ada kata malu di dalam kebaikan dan mengamalkan amalan kebaikan Allah Subhanahu wa taala mengatakan "Huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam tsumma istawa 'alal arsy ya'lamu ma yalju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha" wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu ma ta'maluna basir dialah yang menciptakan langit dan bumi dalam enam masa kemudian dia bersemayam di atas arsy dia mengetahui apa yang masuk ke dalam bumi ab dan apa yang keluar daripadanya dan apa yang turun dari langit dan apa yang naik kepadanya dan dia bersama kamu di manapun kamu berada dan Allah Subhanahu wa taala maha melihat dari apa yang kamu kerjakan Allah Subhanahu wa taala maha melihat kita melihat kita ketika berada di kegelapan malam Melihat kita ketika kita berada di dalam Ya ketika kita bekerja di tempat pekerjaan kita Melihat kita dimanapun kita berada Oleh karena itu Sifat muraqabatullah Meyakini bahwa Allah subhanahu wa ta'ala Selalu mengawasi kita Itu akan menjadikan diri kita Istiqamah rejana Allah subhanahu wa ta'ala Setiap apa yang kita lakukan Bahwa Allah subhanahu wa ta'ala melihat kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ketika ditanya tentang ihsan yaitu ant ta'budallaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak seakan-akan engkau melihat engkau al ihsan yaitu ketika engkau beribadah kepadanya engkau seakan-akan melihatnya namun jika seandainya engkau tidak bisa menghadirkan Allah di dalam dirimu maka ketahuilah bahwa Allah bahwa Allah Subhanahu wa taala melihatnya. Yang kedua adalah muahadah. Muahadah yang dimaksud di sini adalah iltizam. Seorang iltizamnya seseorang atas nilai-nilai kebenaran Islam. Hal ini dilakukan karena ia telah berjanji untuk menjalani setiap apa yang telah menjadi perintah Allah Subhanahu wa taala. Ada banyak ayat yang berkaitan dengan perjanjian ini. Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa afu bi ahdillah إذا عهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون dan tepatilah perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala apabila kamu berjanji dan janganlah kamu membatalkan sumpah-sumpahmu itu sesudah meneguhkannya sedang kamu telah menjadikan Allah sebagai saksimu terhadap sumpah-sumpahmu itu sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui apa yang kamu perbuat Allah Subhanahu wa taala pun mengatakan Hai orang-orang yang beriman Janganlah kamu mengkhianati Allah dan Rasulnya Dan janganlah kamu mengkhianati amanat-amanat yang diperintahkan Atau yang dipercayakan kepadamu Sedang kamu mengetahui Kiat yang berikutnya adalah muhasabah Muhasabah adalah usaha seorang hamba Untuk melakukan perhitungan dan evaluasi diri Atas setiap perbuatan yang dilakukannya Evaluasi terhadap amalan kebaikan Begitu pula kita mengevaluasi Amalan amalan buruk apa saja yang telah kita lakukan pada hari ini. Dengan itu kita bisa melihat pada hari itu adakah amalan-amalan yang telah kita lakukan dari amalan-amalan kebaikan. Apakah amalan kebaikan tersebut lebih banyak daripada amalan keburukan? Jika seandainya amalan keburukan lebih banyak dari amalan kebaikan, maka berarti kita belum dikatakan istiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala disebabkan karena amalan yang kita lakukan dari kebaikan tersebut masih sedikit dibanding dengan amalan keburukan. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun." Ta Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dan hendaklah setiap diri memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk esok harinya itu akhirat. Dan bertakwalah kepada Allah subhanahu wa ta'ala Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, orang yang cerdas adalah orang yang menghisab dirinya dan beramal untuk hari kemudian. Adapun orang yang lemah adalah orang yang mengekor pada hawa nafsunya dan berangan-angan pada Allah Subhanahu wa taala. Dari athar Umar bin Khattab radhiyallahu taala mengatakan, hasibu qabla an tuhasabu, hisablah dirimu sebelum dihisab dan timbanglah amalmu sebelum ditimbang. Yang keempat, yang keempat yaitu adalah muaqabah. Muaqabah adalah pemberian sanksi oleh seorang muslim terhadap dirinya atas keteladoran yang dilakukannya. Sebagaimana yang telah dikisahkan dalam riwayat disebutkan bahwa Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu pergi ke kebunnya ketika ia pulang maka didapatinya orang-orang sudah selesai melaksanakan salat asar. Maka beliau berkata, aku pergi hanya untuk sebuah kebun. Aku pun pulang, orang-orang sudah salat asar. Kini aku menjadikan kebunku sedekah untuk orang-orang miskin. Begitu pula apa yang dilakukan oleh Abu Talha ketika sedang salat. Di depannya lewat seorang seekor burung. Lalu kemudian beliau pun melihatnya dan lalai dari salatnya sehingga lupa sudah berapa rakaat beliau salat hingga disebabkan karena itu maka beliau mensedekahkan kebunnya untuk kepentingan orang-orang miskin sebagai sanksi atas kelalaian dan ketidakkhusyuannya. Washal muslimin rahimakumullah. Mudah-mudahan apa yang kita kaji pada saat ini mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang istiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu liwalakum fil Qur'an al-azim. ونفعني واياكم بما فيه من الايات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته انه هو السميع العليم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على نبي المصطفى محمد وعلى اله واصحابه اهل الصدق والوفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نرجو بها شفاعة المختار. إن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المقدسه إنه جعل جل من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وأثمان وعلي وعن بقية الصحابة رضوان الله تعالى عليهم وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فأعف عنا يا كريم. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزك قلوبنا بعد اذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب، ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار، عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان، وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغض، يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.